ko kō ake nei ka whakatinana tētahi o ngā tino poropiti. E aku nui, whakamaua rawatia o tātua. Me takitū tātou kia nui tonu ai te mana o te tātua. Ka ekea tō tātou hoariri, ka hinga ko rātou. Kei runga te wānanga o te Ariki nui, kia! Ko te tao nei he tohu anō o tō tātou nei hiahia. Hei te wā ka tukua te tao, ko tātou tērā kei rāro e pūtu ana. Tukua! Karawhiua! Kua pokea katoatia a Ngāti Katipō. Me whakahauraro? He, he pōuri nōku, kāore au te hiahia kia pēnei, engari kua tae te wā kia tae mai tō mātou hoa hei āwhina. Te Aronui, kua tae te wā kia hinga pō koe. Kua roa nei te wā, engari kua hoki mai ia. Te Kiwi Kōura, kua hinga kē koe i te ringa o taku tīpuna i ngā tau i mua rā. Te wā anō tērā, i kī atu au ka hoki mai kia tukia ngā mea katoa o tō tīpuna. Tērā rorirori rā, kua tae mai te wā. E aku nui, kia rite! He oma! He oma! Piro hume! Auē! Auē te whakamā i a tātou! Auē te whakamā hoki, engari anō mō te pātua, engari te whakamā ko tō tātou kore atu ki ngā kupu poropiti! He tapu anō te whenua e hangaia ai te wānanga nei. He whakairo ki te pātū i whakairotia e ngā ringa ōna matarā. He kōrero poropiti o roto. Hai, tētahi rangi ka tae mai ko tētahi tino toa ki tēnei wānanga. Māna anō tēnei wāhi e whakaruruhau. He rerekē anō te kōrero poropiti, engari, ka kitea rawatia ko tētahi o ngā tohutohu o roto. Ko taua toa, he ngeru, ā, kotahi tonu te ngeru kei waenganui i a tātou i tēnei rangi. Ko au? Āe, kua tae te wā e taku nui. Kua tae te wā mō te wā roa kua huna koe i te āhua rorirori nei. Heoti kua tae noa te wā kia whakatūria tō tino toatanga!